жер жатпай осы ауылымызды, туған жерімізді көркейтуіміз керек. Ауылға көшіп барғаныңыздың да басты мақсаты сол ау деймін. Сол. 20 жылдай болды тұрмасам дағы, сол елдің ішінде болмасам да, бірақ болысқым келеді мен. Өйткен ол мен туған жерім. Кіндік қаным тамған жер. Әрине, ауылды жақсы көреміз бәріміз. Ауыл көркейсе екен дейміз. Менің ойым, нақты сөзіміз іске кірісу керек. Айтуға оңай.